Kislap ng iyong mata, dala mo ay saya. Imbakan ng tubig ng dagat yan guys. Napakaluwang guys. Yan yung pag may baha, may ulan na malakas or may kalamidad. Pag lumalaki yan, automatic guys. Yung gate na dyan, binubuksan. Yan, yung gate dyan binubuksan. Saka yung gate doon. Gate 1 sa gate 2. Binubuksan yan guys. Kasi pag mapuno yan, masisira yung gate 1. Delikado. Tayo guys. Tanaw na tanaw guys. Maganda. Grabe. Okay guys, maya ulit guys. Yan guys, sakit ulit tayo guys. May parite agibiling ti basura dito unig ti Forest Park. Yan guys. Bawal